ngizamile sebenze kanzima empilweni yami thana sesifaye woman ngizama ukumjabulisa ngizama ukuthi umuntu osifazane ajabule ngizame kanzima ngiluze into eziningi, lots of money, lots of everything, but ke wazala ingane engasiyo yami ngambekezelela ngayondla wakhathala yimina wangala ngoba sezophumela uRaf azamela umina wangigaba ngamgaba ngavuma ngahamba ngamshiya ngavuma kodwa usesebonile senginomuntu wami sengihappy ngiyamyeka naye unomuntu wakhe wabuyela kumina wathi kumina asibuyelane uzomyeka asiyekane into ayenzile uthatha ifoni yami WhatsApp umuntu wami wamkhombisa ivideo ukuthi unami umuntu wamangala ngenxa yakhe mase fasibuyelane siqhubeke nempilo wangaba naye ngasala kanjalo lo muntu lo ngimondle engena nix engena lutho noma umuntu osifazana lapha yekani qhabaza amadoda yabo yekani nangu futhi anginehluku unasihluku decide ukuthi angixhaphaze asiqhaphazane impilo yethu sayibheda manje.